tayo, paispilaan tayo, nagdanak tayo, tapno. So, timang ito, diti, mayat, may direksyon di biyagda. Kaarigatan tayo nga umutang, tapno, ada pang tuition fee tayo, gana kolehyo, gana malpas na. Ngam, naglida iti mang mangyari data. Dahito iti mada mga sitwasyon iti gobyerno tayo nga naka-eskwela na gito nagmasteral na gito nagngato ti posisyon da awan tinaramidan na diya iti beda nang aramid lang kanya da nga mas worse da pa ino iti demonyo handa aming ibagbaga nga amin da dagijay involved tata nga rumumar nagsakit dito nga panunutan kapusta di adal na gito na ito tinaklo nga sakripisyo iti pampamilyada na mayo kasto iti resulta na dagiti po na tayo nga high caliber thinking intellectual people nagbalindala ang kurap isursuro na lang kano tayo nga haan nga manay iti edukasyon nga magbalbalo iti tao uray tupay tata di pa nag-eskwela madarun tupay dagiti ubing kat mag-cheat da ti exams da mag-cheat da dagiti ang ganahan nga matiklo and maramdama isudan to ti sumublat nga leaders tayo isunganap no anti-corrupt tayo di pa lang elementary high school andal nga nasita iti kalukwan da so nga iti timay siya nga pagpanutan tayo nga kasasayang nga estado nga ti edukasyon awan tinaramidan na naku na tayo nga mga balbaliw talaga iti biyag ti tao. Well, ada man siguro agbalinteng intelektual naku na tayo nga iti moral iti tao. Nagsayang lang ulit. Kasapulan tayo iti sa iti Diyos. Kuna iti may isang nga nagkomentar. Nagliday. Ti Biblia makitam lang ni Diyos nagtitulungan. Nabiyaw nagtispilan, han mo punos mabasa iti banog iti Biblia. Nung medyo unag iti kulungan, libre kan may offer iti Biblia nga basaan niya. Naglaladaw nga solusyon na duma iti Biblia. Dahil iti kasapulan tayo tata, iti patag iti sa unya. Kumanyang iti mamangyari, may papaigit. Sunga ko na tayo masapul ti sa uti apo. Itispilaan tayo nga agsubo. Tanong ko na tayo nga mabalbaliwan kahit mabalbaliwan tinasyon tayo. Nahangag baling ang kurap ti sumarsaro ng mga leaders. Itatapay lang sagsagana. Naman niya nga itinamnaman tayo. Awan mo ti sa uti Diyos yung nagtispila. May papayigid mo ti sa uti apo. Niya nga idiayin. So tipangkitaan tayo. Nakawutbutan ti estado kung direksyon itinasyon tayo.